Kisah seorang anak dan sarang burung. Pada suatu hari yang cerah, ada seorang anak laki-laki dan perempuan sedang bermain di taman belakang rumahnya. Dia bernama Yusuf dan adik perempuannya bernama Aisyah. Mereka sedang bermain petak umpet. Pada saat bermain, Yusuf tidak sengaja melihat sarang burung di atas pohon yang pendek. Karena penasaran, Yusuf pun melihat sarang burung itu. Dan betapa terkejutnya Yusuf saat melihat di dalam sarang burung itu ada beberapa telur di sana. Dia pun segera memanggil adiknya, "Dek, kesini sebentar, di sini ada sarang burung dan ada telur juga," kata Yusuf. Sang adik segera menghampiri kakaknya itu. Aisyah pun bertanya, "Kak, ini telur apa?" "Ini telur burung, Dek, dan yang ini sarang burung," kata Yusuf. Ia begitu sangat senang ketika melihat 3 telur burung. Ia berpikir sejenak, lalu tak lama dia tersenyum. "Kak, telur burung bisa dijadikan kelereng kan, Kak? Ayo main," ajak sang adik. Yusuf yang mendengar perkataan adiknya itu langsung terkejut. Ia berpikir, jika telur dijadikan kelereng, hanya 1 kali lemparan maka telur itu pasti akan hancur. Dan dia yakin telur-telur ini sengaja diletakkan oleh induknya di sini, agar induknya bisa mengeram. "Tidak boleh, Dek," ucap Yusuf sambil memegang puncuk kepala adiknya. "Kenapa, Kak?" tanya sang adik keheranan. "Adek kan punya mama. Mama sayang sama adek. Nah, begitu juga telur-telur ini. Mereka punya induk, dan induknya sayang sama telur-telur ini. Nanti setelah menetas, telurnya berubah jadi burung yang indah. Ada sayap dan bisa terbang. Pokoknya keren," ucap Yusuf. "Dan juga kita tidak boleh mengganggunya ya, Dek, karena dia makhluk hidup yang harus kita jaga dan tidak boleh disakiti," ucap Yusuf lagi. Sang adik langsung mengerti dan sangat kegirangan ketika mengetahui bahwa telur-telur yang hanya berbentuk seperti kelereng itu bisa berubah menjadi sangat indah. Yusuf dan sang adik langsung pergi tanpa menyentuh dan menyakiti telur itu. Mereka berharap telur itu berubah menjadi burung yang sangat indah dan bisa terbang di langit.